fait ça. T'as pas fait ça, Victor. De quoi tu parles, putain? Tu as tué Lucas. Quoi? Tu as tué Lucas. T'approches pas de moi. T'approches pas de moi. Attends, c'est ça, putain. C'est... Sérieusement, là? Tu as ôté une vie. C'était l'été où on a emménagé ensemble. On était si amoureux l'un de l'autre. Et tu supportais pas, Lucas. Tu supportes pas que partager ta vie avec moi, c'était aussi devoir l'accepter. Il faisait partie de ma vie depuis plus longtemps que toi. Hmm? Alors tu as attendu que je parte en vacances pour passer à l'acte. Tu t'es dit que personne ne serait au courant et que peut-être... Sur un malentendu, ça peut passer. S'il te plaît. Non, laisse-moi finir. Parce que t'as été dicté par ton angoisse, ta jalousie, ton désir de vouloir tout contrôler. Et moi, quand je suis revenu, j'étais blessé, angoissé. J'avais perdu un être cher. Et toi, qu'est-ce que tu as fait? Rien du tout. Tu étais là, bizarre, distant. Tu sais maintenant, tu as tué Lucas. Écoute, c'est ridicule. C'est vrai que parfois, j'avais du mal à bien m'entendre avec Lucas parce que je trouvais que tu lui donnais trop d'importance et trop d'affection par rapport à moi. Et c'était dur. Je le reconnais. Mais ça ne veut pas dire que j'ai voulu me débarrasser de lui ou le tuer ou je sais pas trop quoi. Et même que tu te dises que j'aurais pu être capable de faire ça. Et cet été-là, c'était une période très compliquée pour moi. Je t'en avais parlé. Ça se passait très mal à mon travail. J'y étais tout le temps. Je n'avais plus aucun temps pour moi, pour penser à quoi que ce soit d'autre, et encore moins à Lucas. Même si j'avais voulu me débarrasser de lui, je n'aurais pas pu. Pas là. C'est vrai que peut-être qu'après, je n'ai pas été assez présent pour toi, pour te soutenir, et ça, je m'en excuse. Mais allez, s'il te plaît, on ne va pas... Non, t'approche pas de moi, t'approche pas de moi. Je ne veux plus te voir. Je ne veux plus te voir. Ok. Va-t'en! Ah bah il était là. Qu'est-ce qu'il y a? Il s'est passé quoi? Il a tué Lucas. Quoi? Victor? Lucas, viens mon beau.